Boa tarde, seja bem-vindo, Vossa Excelência Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, ba komandante, ba diretór, ba xefe gabinete, ba komitiva sira, ba xefe departamentu sira, ba xefe seksaun, ba kolega funsionáriu sira hotu, mak lokraik di'ak no ksolok ba ita hotu iha biban di'ak ida-ne'e. Ita iha sekuénsia uitoan, molok ita liu ba ne'ebá, ami koko atu espresa uitoan ambiente iha diresaun DNCPP. Dala ida tan ami bem-vindo. Para ke. Ho nune'e, ambiente iha diresaun seguransa protesaun patrimóniu públiku maka hanesan ne'e, Sua Exelénsia mai ona, haree kedas, aproxima kedas ho situasaun iha diresaun ne'e, ho nune'e ita sei kontinua, ita hanesan Sua Exelénsia ne'ebé mai, antes ita tama ba atividade, introdusaun balu husi diretór. Pontu de situasaun uitoan ne'e, ami ne'e, DNCPP, istória barak ida ke ami la'ós iha kriasaun de governasaun Timor-Leste, maibé ne'e kriasaun husi UNTAET nian, desde 2000, instituisaun de mais antiga, instituisaun antiga Timor-Leste. Ida-ne'e mak saida ami la'o 300, mas agora sa'e ba 1234. Ida-ne'e, traballadores sei kompostu tipu rua, funsionáriu tipu rua, tipu ida mak permanente, mak 894, tipu ida mak ajente administrasaun públika, 1040. Ne'ebé iha ne'e, presiza kuandu ne'e garau kair, kuandu totál mak ne'e. I daudaun ne'e, ami iha militar, ami koloka iha postu seguransa, instalasaun Estadu. Iha Timor laran 390, ema servisu, agora mínimu liu, ema ida turnu ida. I másimu na'in-tolu turnu ida. Ne'ebé rotativamente, na'in-tolu, entaun, iha instalasaun ida, na'in-sia mak jaga durante 12 horas de tempu. 12 horas de tempu, depois lori fali to'o hanesan ne'e, susesivamente, kontinua la'o to'o 24 horas. Ne'ebé, ema servisu, ne'e, em vez de funsionáriu biasa, 40 horas por uma semana, maibé seguransa ami-nian 48 por semana. Entaun, ema la iha, entaun ita koloka 12 horas de tempu. Ne'e mak ha'u, Sua Exelénsia, tempu ruma Sua Exelénsia também esplika detalle ba Sua Exelénsia. Ida-ne'e mak saida, ami iha aprezenta pontu kedua, ha'u aprezenta barak de'it difikuldade sira mak hasoru. Maka primeiru polítika, APC nian iha polítika ida, hodi dehan enkuadramentu legál, ida fali dehan rekursus umanus, ida infraestrutura ou ekipamentus, keempat kooperasaun internasionál ou nasionál. Maibé ami agora iha rekursus umanus menus liu, tanba pedidu 100 e tal iha, mas rekruta ema para atu atende ema ne'e la iha. Entaun ita presiza rekruta tan ema. Pelumenus 5 anos ne'e ita rekruta 600, 500 horas ne'e, se karik posibilidade orsamentu Estadu, ita bele rekruta para atende pedidu sira ne'e. Ida fali, kona-ba lei, pode ser, orsida APC ohin aprezenta ona. Primeiru estrada, ami servisu 24 horas, primeiru estatutu ida. Para regulariza sira-nia servisu ne'e para depois sira bele. Ita goza sira-nia be, ne'e? Goza sira-nia servisu ida be, liu oras. Entaun estatutu pesoál, estatutu própriu ida, regulariza para depois sira bele servisu ho mais profisionalizmu. Depois ida fali, liga ba ekipamentus, ami falta de equipamentus, tinan ida dala ida, dalam tinan rua dala ida, para ida atrás to'o be, to'o arte, ami sei uza tanba tenke orsamentu limitadu. Tinan-tinan bele suku mas sorin de'it, 500 hanesan ne'e suku, depois tinan oin mai tenke 500 mas. Difikuldade ida-ne'e maka saida. Rádiu komunikasaun. Ema dehan militarmente, ou polísia dehan katak servisu seguransa presiza komunikasaun. Se komunikasaun la iha, servisu operasionál la bele. Ida-ne'e maka ami rádiu komunikasaun ne'e buat hotu la iha. Ida-ne'e presiza. Kareta haree sufisiente ona, mas ami presiza motorizadus. Tenke aumenta para depois ami-nia supervizaun tenke la'o di'ak. Pelumenus ida-ne'e difikuldade ne'ebé maka ami hasoru. Ida fali, liga ba kooperasaun internasionál. DNCPP, Sua Exelénsia Ministru Saúde, kooperasaun entre Embaixada Fransa ho DNCPP halo, União Europa haruka ninia polísia espesializada. Husi Fransa mai treinu, ami-nia formadores na'in 105, to'o fulan tolu. Sira agora formasaun mais. Agora, osan be FDCH sentralizadu iha ministériu, às vezes maka ami labele hetan, entaun ami-nia seguransa sira formasaun bázika, formasaun média i alta sira-ne'e ami la halo tanba orsamentu. Depois, formadór sira mós dala ruma haluha tiha matéria sira-ne'e tanba la kontinuidade la iha ona. Entaun, ida-ne'e presiza espesialista mai, tanba Obrigadu. Di'ak. Di'ak, obrigadu barak. Agradese ba Maromak, tanba lokraik ne'e, ha'u bele mai fatin ne'e, hasoru malu ho señór diretór ho nia membru sira hotu. I ha'u respeitu señór diretór, komandante Operasaun Nasionál, ba xefe departamentu sira, mak ha'u respeitu. Boa tarde. Boa tarde. Dala ruma, buat sira hanoin dehan Sekretáriu Estadu ne'e mak ne'ebé. Loos ka lae? Loos. Kuandu ema sira publika Jornál Repúblika, hatete dehan Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, loos. Sin. Depois, ita-boot sira kuandu haree ha'u pose, haree dehan Sekretáriu Estadu ida paling ki'ik mak ne'e. Loos ka lae? Ha'u la servisu iha, la iha esperiénsia ba protesaun sivíl, la iha esperiénsia ba, só esperiénsia uitoan de'it servisu ho saúde. Ha'u antes ha'u tenke introdús ha'u-nia. Ha'u naran Domingos Mariano Reis, ha'u orijen husi Ermera, i ha'u simu pose iha semana kotuk, ita-boot sira hatene. Ha'u maka ohin loron mai ne'e. Ha'u vizita ida ohin, objetivu ida ohin ne'e, ha'u atu observa liu de'it kondisaun reál ne'ebé maka agora daudaun iha ita-boot sira servisu ba. Ha'u bá ona iha bombeirus, dezastre, depois ha'u mai ba ne'e. Ha'u atu observa liu de'it saida maka ita-boot sira enfrenta, ita-boot sira servisu ba. Ne'e primeiru. Segundu, hakarak hatete de'it katak ohin ha'u entrega ona dokumentu programa, planu programa nonu governu nian ba ona prezidente autoridade. Nia atu haree saida mak presiza halo adisionál para aban ha'u atu diskute iha Konsellu Ministru to'o sesta. Entaun, ha'u husu komandante jerál, komandante operasaun, anota hela saida mak ohin, liuliu ba rekursus umanus, kapasitasaun, no uniforme, ba ita-nia pesoál sira ne'ebé iha. Ha'u, ita-boot, ita hotu reza, para ha'u lori ba Konsellu Ministru bele aprova, depois lori aprezenta Parlamentu, para se lima no deputadu sira, dala ruma deputadu sira ataka maka'as, depois ha'u nafatin, di'ak, ita-boot sura ha'u, ha'u nafatin se lima no deputadu sira, provinsiál, depende sesaun sira. Ohin ne'ebá, parte sira hanesan. I rekursus umanus importante loos, atu mobiliza, atu responde nesesidade ne'ebé presiza rekursus umanus. Ou atu dehan uza robot, presiza ema maka book remote maka robot ema book. Se lae, labele. Entaun rekursus umanus ne'e parte ida, pilár ida importante. Importante. Uniforme ne'e importante. Importante. Se lae, dala ruma balu hatais tiha uniforme coklat, depois kaus mutin ba. Ne'e, ema, ita bolu uniforme ona. Ne'e la uniforme, ne'e kontratu, la uniforme. Ne'e. Agora, ha'u atu hatete de'it katak agradese no apresia ba señór diretór, ho membru sira hotu, ita-boot sira simu ha'u ho di'ak, i hakarak hatete de'it katak nafatin depozita konfiansa ba diretór, ho xefe sira ne'e, nafatin mantein servisu ne'ebé feliz, i servisu em ekipa, hamosu estabilidade, garantia estabilidade ne'ebé mak di'ak, i servisu fatin, tuir hierarkia, membru sira tenke aprezenta ba xefe, xefe mak aprezenta ba diretór, diretór mak aprezenta ba prezidente autoridade protesaun sivíl. Ne'e hierarkia. Mantein servisu em ekipa.